Hello, takamém kumríksudung ngok Borgam P Doley YouTube channel sopé. Ngolu 25 November 2024 son Gogamukh Tingiri dolu do ngoluk tolíng to takam tolíng Borgam Doley Appun-ké kébangko bangka. Odok kébang do ngolu ruségém séktung ngoluk Bongkaboli kitabko lalen kunamko. Aru apéné 2025 son dok March 1 do ngolukké botterupé takam tolíng Borgam Doley Appun-ké obibortonko iyé émna hi ruségém séktung. Takamé kadung gídung sulangka émna kumpadung, aru ngok takam tolíng Borgam Doley opélopé hin kumpalíkdung je nolu hékosin ngetkíksumapé appíngé hojuk langka émna kumpadung. Ngolukké Bongkaboli kitab dém agollo hiné ngolukké lég lalen kabo, émdaggomsin odo amané dekko ngolukké opé dupakkang émna ngolu lékoda lalen kunam tarungko ruséktung. Aru prai ngolukké complete ing abong émna lulada.